Ín bor Mok loi bec kom nái, ítara noiya musolman óile faribó de. Noiya musolman zodi ódde óile eriya, furan musolman hono ma bafor mirasi musolman no óibo, kiyá gura fuainde musolman, Allaye cúruttu lóti dede, insanor feçot dede, duniyait aibar fúañti fúañti 18 bosór ma 17 bosór musolman táke. Balok ófan. Tóile en hoilé uite fonná foijjé de héndilla, étale ítar fonnáye hono hasor no goré, ite Hindustanor mazé zendilla, murubbi ókkole zendilla niki zoutuk moutuk lor, ite héndilla lor, hono uggwá hoóde fouwa beci imandar, óra tui hondilla lor dere, kintu fonná fori aiccós, moulovi háfez, hoóde añí loiddo no goillá, ma bafe no mane de, hoóde añí forai no faijjí de ma bafor loi de. Eddur fonná fori ma bafor ulda zaitam né, iyór mazé ulda no zai, ite ki ítattú luwa foredde ma bafor. Ar zebbe na, suguri lo, tolottú de, noli. Héndilla. Héi, gorur fua goru, gail dódde. Tor bafo gada, tuiyo gada, elomor hañsat giyós né tui? Hé? Tar naki na? Tar ID mazé de tabbe lekká asé balla. Añí dekír tore. Hottór goru sa sai. Gail dódde, añáre gail diyóre ki gorí faribi? Yián fatol gor goiya, hom az hom dinor bútore táibi, zano zaibi ki? Insanore ar zonore demak borbad gorí, ar zonore borbad goribi, éilla 50 zon, 20 zon, 100 zon borbad goitte goitte Allah toreo borbad gorí dibo. Buijjó né? Tar ID mazé ó de tabbe ki lekká asé? ID ki na? Tabbe. Oi, añí tar ID dekkí, tabbe de yián tui. Tóile, endilla culture soler de. Ite zurur moulovi óit fare. Warna gail no dito. Ite zurur moulovi óit fare. Kiyá? Mouloir roge roge foredde cisin, etalla. E cisin loi añára kamiyab ói no fari. Cisin loi añára kamiyab ói no fari. Kamiyab ói no fari. Te aijja añára kintu hoddúr dure foóñsi gái, ekkubare beyo zomin mazé. Ekkubare hoçé beyo zomin mazé. Añára añçor lati gañçor kir, Feroinnare zen doriyaye no gosór, faniye no gosór, endilla óil, Feroinnar dhoil Israilo óila, doriyaye no gosór, fani no gosór, doriyaye no gosór, fani no gosór. Toi Israilo ítara zaga diyóre de asé, Israilore kamiyabit foóñsal loi zai, loi zai, ítara yó, ítara yá gozul giya sodor bodor goijjé. Yá, añárar gino maincé en gorer. Ze decót za, 210, 20 bosór táile to Indonesiar mazé ekzone, citizen mager hoódde no né? Tabbe ite abbar ki hoór? Gail forai félai, tui moloi, ottai añí. Tui moloi boijjós, háfeze boijjós. Warna tor mukottí endilla, de asé dicar hotá no aito, ki tor fiçot foredde etalla. Tui moloi zorur. Noóile galu no óiti, endilla no óiti. Indonesiar mazé ekzone, de asé, citizen mager, ítar corma torma loiyóre tuáñra muáñra in, siyar mukot dil, endilla mikká, añára ere hoóde, suar matát sul beci óiye né, tuáñra endilla zikká din neeli zaibo iya, sul beci óile. Iba endilla mikká uggwá bura manúic, giya mager bole, citizen mager bole, añí ere 20 bosór óiye, añáre citizen kiyá no dor, uitarattú aró faiyar óiye. Mane beggín duk fare edduror mazé. Edduror mazé mane beggín duk fare. Allah jazakallah khair, Allaye zara dua gorór, tuáñrar ma bafore, tuáñrare Allaye ahsan gorouk, tuáñrar ma bafore, de asé zara mori giyé, itarare Allaye ajor azim douk. Zara ziyat asó, itarare Allaye de asé hefazotor mazé rakouk. Amin. Dua goille dua fade. Boddua goille boddua fa. Yián kiyal goijjó. Dua goille dua fade. Boddua goille boddua fa. Ala kulli hal. Tóile añára kamiyab ói no fari. Israil zen ekule ekule zaite zaite yó mazé aiyóre ítara ge, añárattú yó endilla, asté, asté, asté zaga yíanottú manúic zaite, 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 10 bosór, ei long time loi ítara. Zaga yíanottú manúic neilte, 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 akérotte sak gorí furai zaibogói manúic. Yián gura mogor ói zaibogói, añára maincór dece dece citizen ói zaibogói. Endilla ekkán 100 200 bosóror fikir remind loiyóre maincór duñroddé beci asé. Jumar azan der, 11:30 baijje. Allah taala bekkúnore buzibálla toufik douk. Assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuhu. Añí háilla gano, onorallá dó hotá iín bekkúnolla hoó giyé de, ere hone kiyóre thík